mau Nenen diomelin sama emaknya. Aromanya enak banget. Kalau garam dikit, manfaatnya banyak. Lu juga cobain varian kari ayam dan ayam. Mantap. Ya udah deh, kalau gitu gue habisin dulu ya Milonya. Silakan. Ini ada apa ya? Kamu tahu kalau boleh sih? Mas, kamu nggak kerja? Dia akan kasih tahu siapa yang sudah bayar dia yang itu. Kira dan Dava. Dan Minta Nenen, mama Nenen mama.